Bwoy weh mi waan mind. Yeah, yuh couldn't mind him, then yuh go tek up a cokehead. Yuh go tek up somebody unstable. Yuh shoulda buy some nail and screw. Yuh never know seh something rickety deh a come inna yuh life. Di bwoy gone. A so it go, Destiny. Yuh client. Yuh pose wid yuh client and seh a relationship. Yuh know yuh wicked. Yuh coming like Miss Blinger. Yuh coming like Miss Blinger wid di paid gig. Eh? Dat can be husband weh she miss inna di military fi umpteen years and dem favour roommate. And when if a him touch di child? Blinger wicked and lie. Blinger, yuh man nuh look army fi, him nuh look soldier fi. Yuh man don't look no fi. Dem know when did inna di army and wash everybody clothes. And dem get di contract. Cause yuh a come bout soldier man, yuh know, and dem get di contract and mi nuh see no army. I can't even see camouflage. I don't see nothing.